Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш Енре аслӑ пӗлӳ паракан мӗнпур вӗрентӳ учрежденине май пулсан упраса хӑварма тӑрӑшмалла терӗ паян республика Пуҫлӑхӗ. Аслӑ шкулсене пырса тивекен улшӑнусене Михаил Игнатьев вӗрентӳ учрежденисен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Пӗрле пухӑнса канашламалли сӑлтав ҫителӗклех. Кӑҫалхи октябрьте Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви ҫӗршывӗпех ятарласа мониторинг ирттерсе аслӑ шкулсен ӗҫ-хӗлне хак панӑ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра виҫӗ аслӑ шкултан иккӗшӗ тата 13 филиалтан саккӑрӑшӗ хӑш-пӗр кӑтарту тӑрӑх эффективлӑ ӗҫлеменнисен шутне кӗнӗ. Ҫав йышра Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗпе Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн районсенчи филиалӗсем тата Мускавпа Питӗр хулисенчи аслӑ шкулсен пирӗн республикӑри хӑш-пӗр уйрӑмӗсем пур. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шучӗпе Мускавсем ирттернӗ тӗрӗслев тӑрӑх тивӗҫлӗ пӗтӗмлетӳсем тумаллах, алла усса лармалла мар, тупнӑ ҫитменлӗхсене пӗтермешкӗн тӑрӑшмалла. Лару-тӑру чӑннипех те ҫӑмӑл мар, ҫапах та эффективлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ аслӑ шкулсем пурте ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме пикеннӗ, терӗ республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Пурин те аталану стратегийӗн нумай ҫуллӑх программисем пур. Мониторинг пӗтӗмлетӗвӗсем сире тата пикенерех ӗҫлеме хистеме тивӗҫ, терӗ министр ректорсене. Республика хӑйӗнчен аслӑ шкулсене упраса хӑварассишӗн тем тума та хатӗр. Мускав вырӑнтисен шухӑш-кӑмӑлне шута илме шантарнӑ. Калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх университечӗн Улатӑрти филиалне хупӑнасран сыхласа хӑварма майсем пур. Республикӑн аякри кӗтесӗнче вырнаҫнӑ ҫак вӗрентӳ центрӗнче паян ҫывӑхри районсенче пурӑнакансем кӑна мар, кӳршӗри Мордваран та, Чӗмпӗртен те 2000 яхӑн студент вӗренет пулсан вӑл кирлех. Всеволод Агаков ректор пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш патшалӑх университечӗ тин ҫеҫ аккредитаци витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Паянхи пурнӑҫ уттинчен ӳксе юлман апла. Университетӑн Канашри тата Патӑрьелӗнчи филиалӗсен шӑпи вара уҫӑмлах мар. Пысӑк хуласенчен килсе ларнӑ вак-тӗвек филиалсем пирки ытлашши пӑшӑрханма та кирлӗ мар пуль. Усси вӗсенчен. Малтанах хура списока кӗнӗ Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ҫул-йӗрӗ вара такӑр пуласси паллӑ. Халь магистратура тепӗр уровень образования тепӗр. Ҫавна уҫма кӑҫал ҫак кӑҫал пуҫлатпӑр уҫмашкӑн. Тата ҫӗнӗ направленисем ҫакӑнта пирӗн инженерный факультечӗ ҫӗнӗ, база лайӑх. Ҫӗнӗ инженерный факультетӗнче ҫӗнӗ направленисем уҫасшӑн. Ҫӗнӗ специальностьсем, ҫӗнӗ специальностьсем тата хальхи ӗҫленӗ специальностьсенче ҫӗнӗ направленисем. Унта агрономипе ҫакӑнта вырӑсла защита растений теҫҫӗ, ландшафтный дизайн ҫакӑнта, чтоб ҫамрӑксем килччӗр тесе унташӑн. Ял хуҫалӑх академийӗн инженери факультечӗ кӑна мӗне тӑрать. Унти пек техника енчен пуян аслӑ шкул Раҫҫейре те сайра тӗл пулать тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Сӑмах тивнӗ Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн Мускавсем ыйтнине тивӗҫтерсе юсанмашкӑн вӑй-хӑват ҫителӗклӗ. Йывӑр пулсан та ют ҫӗршывсенчен килекен студентсен йышне те ӳстерме палӑртнӑ. Вӗренекенсен шалӑвне ӳстернӗ хыҫҫӑн учитель пулас кӑмӑллисен йышӗ те ӳсет. Борис Миронов ректор шухӑшӗпе абитуриентсен пахалӑхӗ те тивӗҫтерӳллӗ. Ҫакна патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тин кӑна пулас педагогсен сывлӑхне ҫирӗплетме хулара бассейн та хута кайнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтрах Шупашкар хула администраципе ача сачӗсене кадрсемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе килӗшӳ тума палӑртнӑ. Пӗр сӑмахпа, пӑр тапраннӑ теме пулать. Аслӑ шкулсенчи ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗлӗшпе тунӑ пӗрремӗш утӑмсем ҫинчен вара декабрь уйӑхӗн варри тӗлне Мускава пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоклев. Паллӑ композитор, пианист, Раҫҫей халӑх артисчӗ Дмитрий Маликов Раҫҫейри регионсенчи музыка шкулӗсенче уроксем ирттерет. Халиччен вӑл Ижевскра, Пермьра, Кировра тата Чулхулара пулнӑ. Паян Шупашкарти ача-пӑча музыка шкулӗнче вӗренекенсене те мастер-класс пачӗ. Унччен вара правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Дмитрий Маликов музыка ӑсталӑхне алла илекен ачасемпе ӗҫлеме ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл интерактивлӑ шоу евӗр иртет. Унта ачасем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Дмитрий Маликов уроксене пӗччен ертсе пымасть, ритмикӑпа тата джаз енӗпе ӗҫлекен специалистсене те явӑҫтарать. Проект тӗллевӗ – ачасен пултарулӑхне аталантарас ӗҫе влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансене, бизнесра тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансене явӑҫтарасси. Социаллӑ вӗренӳ проектне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ырларӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинчи ЛДПР фракци ӗҫ кодексне улшӑну кӗртесшӗн. Ӗҫлекен кӑмӑлне кура эрнере пӗрре шалу тӳлеттересшӗн. ЛДПР депутачӗсен шухӑшӗпе ҫӗршывра халӗ те иртнӗ кризис парӑмӗсем пур-ха. Калӑпӑр, пӗлтӗрхи октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Раҫҫейре ӗҫ укҫи парӑмӗ 2 миллиард тенкӗрен каҫса кайнӑ. Сентябрьпе октябрь хушшинче кӑна парӑм ҫӗршыври 41 регионта ӳснӗ. Ӗҫ кодексӗнче вӑхӑтра шалу тӳлеменшӗн айӑплакан тивӗҫлӗ статьясем пулсан та Жириновский кӑйкӑрӗсенчен шучӗпе ыйту паян та ҫивӗч тӑрать, ҫавӑнпа та вӗсем ӗҫ укҫине эрнесерен тӳлеме сӗнесшӗн. Куславкка районӗнчи икӗ участковӑя судпа айӑплама пултараҫҫӗ. Пӗрин пирки ӗҫ суда ҫитнӗ ӗнтӗ, теприн тӗлӗшпе следстви пырать. 2009 ҫулта вӗсенчен пӗри тытса чарнӑ ҫынна хӗненӗ, тепри пӗлсе тӑрсах ҫакӑн пирки шарламан. Виҫӗ ҫул иртсен ҫеҫ уголовлӑ ӗҫ пуҫарма май килнӗ. Андриян Никитин 2009 ҫулхи август уйӑхӗнчи пӑтӑрмаха аса илсен паян та пӑлханать. Ӑнсӑртран кафере сентре кӗленчине ҫӗмӗрнӗрен ӑна милици уйрӑмне илсе кайнӑ. Арҫын мӗнпур тӑкака саплаштарма шантарнӑ. Анчах участковӑя ку ҫырлахтарман курӑнать, вӑл тӳпелешме пуҫланӑ. Никитин хӑех васкавлӑ пулӑшу чӗнме ыйтнӑ. Укол тунӑ хыҫҫӑн медицина ӗҫченӗсем арҫынна милици уйрӑмӗнчех хӑварнӑ. Каярахпа вӑл хӑех район больницине кайнӑ. Тухтӑрсем аяк пӗрчине хуҫнӑ тесе ҫирӗплетнӗ. Темиҫе уйӑх сипленме тивнӗ. Ун хыҫҫӑн пӑтӑрмаха тӗпчеме пуҫланӑ. Андриян Никитин патне хальхинче урӑх участковӑй килнӗ. Прокуратура палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл хӑйӗн ӗҫтешне хӳтӗлесси ун чухнех паллӑ пулнӑ. Андриян участковӑй хӗнени пирки пӗлтернӗ, анчах тӗрӗслӗх ҫиеле тухассине шанманран ал сулнӑ. Милици ӗҫченӗ тӗрӗссине пӗлсе тӑрсах арҫын пӳрт тӑрринчен ӳкнӗ тесе ҫырнӑ. Милици уйрӑмне пӑтӑрмах пирки больница ӗҫченӗсем пӗлтернӗ. Апла пулин те лав вырӑнтан тапранман. Прокуратура ӗҫченӗсем вара кунта тем каласа ҫитерменнине тӳрех чухланӑ. Документсем тӑрӑх арҫын пӳрт тӑрринчен ӳкнӗ. Сурансем вара пач урӑхла. Прокурор темиҫе хутчен те участковӑй тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттерме хӑтланнӑ. Анчах милици уйрӑмӗнче те, следстви комитетӗнче те уголовлӑ ӗҫ пуҫарма килӗшмен. Шар курнӑ ҫынпа тӗл пулсан ҫеҫ ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ. Участковӑйсене иккӗшне те ӗҫрен кӑларса янӑ. Анчах ҫакӑ яваплӑхран хӑтармасть. Вӗсенчен пӗрне вунӑ ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Халӗ суд пырать. Иккӗмӗш участковӑй тӗлӗшпе вара тӗрӗслев пуҫланнӑ. Хальлӗхе пӑнчӑ лартма иртерех-ха. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк килни яланах пысӑк телей. Анчах та ҫак савӑнӑҫа пурте туймаҫҫӗ. Раҫҫейри кашни ҫиччӗмӗш ҫемье ачасӑр. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе республикӑра 20 ҫул каялла ҫемье центр уҫнӑ. Ҫак тапхӑрта кунта ӗҫлекен тухтӑрсене пула ҫӗр-ҫӗр пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Шел те, сиплев ача ҫуратайман ҫемьесен 15 процентне ҫеҫ пулӑшма пултарать. Кун пек чухне искусствӑллӑ майпа ҫие хӑварни ҫӑлӑнӑҫ пулса тӑрать. Шӑпах ҫӗнӗ методикӑсене, технологисене пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе ҫемье центра йӗркеленӗ те. Пробиркӑри пӗрремӗш ача центр уҫӑлнӑ хыҫҫӑн икӗ ҫултан ҫуралнӑ. Халӗ вӗсен йышӗ 2000-рен те иртнӗ. Паян центрта усӑ куракан методикӑсем пирки 20 ҫул каялла ӗмӗтленмен те. Халӗ ЭКО-мелӗн тухӑҫӗ 45 процентпа танлашать. Искусствӑллӑ майпа ҫие юлнӑ хыҫҫӑн ытларах чухне йӗкӗреш ҫуралнине шута илсен ку мӑшӑрсемшӗн икӗ хут савӑнӑҫ. Ҫемьере ача ҫуралмасан хӗрарӑма айӑплама хӑтланаҫҫӗ. Анчах та сӑлтавӗ арҫынра та пулма пултарать. Кун пек тӗслӗхсем юлашки вӑхӑтра нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫак экологи пӑсӑлнипе, эрех-сӑрапа, пируспа айкашнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та медицина пулӑшӑвне шаннинчен ытла сывлӑха упрамаллине аса илтереҫҫӗ тухтӑрсем. Вунӑ ҫул каялла республикӑра пурӑнакан ал ӑстисем хӑйсен пӗрлешӗвне туса хунӑ. Ҫак тапхӑрти ӗҫе-хӗле курав ирттерсе пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Маҫтӑрсен пултарулӑхӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Ҫак ӗҫсенче куҫа илӗртекен илем ҫеҫ мар, чун ӑшши упранать. Алӑ вӗҫне ӑсталанӑ япаласенче халӑх культури, ламран лама куҫакан пултарулӑх, ӑс-хакӑл сӑнланать. Алӑстисен пӗрлешӗвӗ вунӑ ҫулта кун пек куравсем сахал мар ирттернӗ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне халӑха кӑтартнипе танах ал ӗҫӗпе кӑсӑкланакансен йышне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне маҫтӑрсем чун киленӗҫӗнчен тупӑш илмелли майсем шыраҫҫӗ. Паян ал ӑстисен килте 400 маҫтӑра пӗрлештерет. Вунӑ ҫулта сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Япаласене сутма. сутма лавккасем уҫнӑ, залив хӗрринче маҫтӑрсен хули ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫапах та йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Пӗрлешӳ хальлӗхе суту-илӳ палатинче хӳтлӗх тупнӑ. Туллин ӗҫлес тесен вара курав вырӑнӗ те, мастерскойсем те кирлӗ. Калӑпӑр, йывӑҫран касса кӑларакансене е тӑмран савӑт-сапа тӑвакансене килте ӗҫлеме кансӗр. Ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшрӗҫ. Хула администрацийӗ маҫтӑрсем валли Ефремов купсасен урамӗнчи пӗр ҫуртра вырӑн пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пӗтӗм тӗнчипе паллӑ опера юрӑҫин Елена Зарембан концерчӗ иртрӗ. Шупашкара вӑл опера фестивалӗ иртнӗ май килнӗ. Унпа пӗрле сцена ҫинче чӑваш артисчӗсем те пулчӗҫ. Здесь царица и царь, поспеши, государь, близко не. Елена Заремба тӗнчери чаплӑ сценӑсем ҫинче юрлама тивӗҫнӗ. Критиксем те юрӑҫ пултарулӑхне пӗрре мар пысӑк хак панӑ. Хӑйӗн пултарулӑх ҫулне вӑл Мускаври пысӑк театрта пуҫланӑ. Паян ӑна тӗнчери тӗрлӗ ҫӗршывра хапӑл. Юрӑҫ репертуарӗнче Верди, Вагнер, Сен-Санс, Мусоргский, Чайковский, Бизе оперисен ертсе пыракан партийӗсем. Чӑваш халӑхӗ ҫакӑн пек чаплӑ юрӑҫсене итлеме пултарнӑшӑн пирӗн театр ҫав ҫавӑн пек чаплӑ юрӑҫсене кунта кӗтсе илме пултарнӑшӑн эпӗ савӑнатӑп, хамӑр театрпа мухтанатӑп. Пӗтӗм халӑха куракансене ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Тӗлӗнмелле сассипе, сцена ҫинче хӑйне тытма пӗлнипе, уҫӑ кӑмӑлӗпе илӗртрӗ Елена Заремба. Концертӑн пӗрремӗш пайӗ паллӑ вырӑс композиторӗсен хайлавӗсенчен тӑчӗ. Паллах, ку фестивальте Елена Зарембӑна пӗр питӗ чӑтӑмлӑн кӗтсе илтӗмӗр. Мӗншӗн хальхи вӑхӑтри пӗтӗм тӗнчери опера театрӗсенче ӗҫлекен чӑн-чӑн ҫӑлтӑр. Ӑна эпӗ вӑл килессе шанман та малтан. Халь ӗнтӗ концерт чӑнах та ҫак питӗ талантлӑ, питӗ пысӑк саслӑ меццо-сопрано пире итлеме питӗ киленмелле. Репертуарӗ питӗ йӗркеллӗ, кӑткӑс тунӑ. Иккӗмӗш уйрӑмра вара Верди, Бизе, Панкьели оперисенчи арисем шӑранчӗҫ. Юрӑҫ хӑй уйрӑмах Бизен Карменне килӗштернине палӑртрӗ. Чи юратнӑ сыпӑксемпе куракансене те паллаштарчӗ вӑл. Куракансем Елена Зарембӑпа Дмитрий Семкин тата Ольга Вильдяевӑн дуэчӗсене те кӑмӑлларӗҫ, хӑйсен туйӑмне алӑ ҫупса палӑртрӗҫ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.